Mano sagalo niniak jo mamak, sarato sanak jo sudaro. Jo sudaro. Rila jo maaf nan kami mintak kabake sanak kasadonyo. Kabake sanak Cupak tajajak, tajalani jo sambah sajo kami atok. Jo sambah sajo kami atok. Kok tak tapijak tanah tapi, oi nan marantang, kok salah kako. Assalamualaikum, pamulo pambuka kato. Jo bismillah kato dimulai. Salam jo sambah kami sampaikan. Bagai awa pamulo kato, sipatan rundiang pandahuluan. Salam taunjuak sanak sudaro, iyo ka ganti ka jawek tangan. Sairiang balam jo barabah, barabah balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kamali. Ketek nan indak dinamokan gala, gadang nan indak diimbaukan gala, marapek ka tangah medan nan ko. Rila jo maaf kami mintak kabake niniak nan jo mamak. Alim ulama cadiak pandai, ipa bisan bako jo baki, andai tolan sanak sudaro, sarato ado manyumando, sarato sanak sadonyo. Ka ganti karintang rintang ati, ka palapeh kaua salamo ko. Kami tatiangkan carito randai si Bujang Tangka. Kami nan dari SMP IT Iqro, nan basasaran di Kampuang Jawo, dalam daerah Kota Solok. Tipak kapado carito nan ko, Mak, kok kurang asin dek garamnyo, kok kurang padeh dek ladonyo, bawangnyo kurang aluih, tolong dek sanak samparonokan. Bukannyo sarok-sarok balai, sarok kok ado silaronyo, sapukan taruih ka hilaman. Bukannyo ratok randai sajo, Mak, kok ado kagunonyo, jadikan telong ka pidoman. Anak rang gadang padang manumpang banang, banang digumpal lalu dilipek, dilipek lalu dipatiti. Kok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta naknyo singkek. Ambiak sajo nan paguno. Kabau gadang pandai balago, makan barulak ka paraku. Adaik nak barulang ka pusako, sambah baulak ka nan tahu, sakian sambah dari ambo. Kaik bakaik rotan sago, nan takaik lai di akaba. Nan takaik lai di akaba. Tibo di langik taburito, tibo di bumi jadi Kabah. Tibo di bumi jadi Kabah. Elok-elok mambajak sawah, sawah dilingka batu banyak. Sawah dilingka batu banyak. Elok-elok mambukak langkah, langkah dilingka rang nan banyak. Langkah dilingka. Cubolah timbang dek nan pandai, timbang nagari jan binaso. Timbang nagari jan binaso. Kami bamain tari randai, manganduang pasan jo curito. Manganduang pasan jo curito. Adil. Kambuik. Geser kamari. Kambuik. Taruih sudah. Kambuik. Ah, si Kambuik. Kambuik. Si Kambuik. Kambuik. Ah, si Kambuik. Kambuik. Ngku, ado nampak si Kambuik, Ngku? Ado nampak, Ngku? Anak Pak Bujang, Ngku. Ayolah, Ngku, buek cari, Ngku. Kambuik! Kambuik! Ah, si Kambuik tu. Hah. Dek iko si Kambuik. Ha! Ko si Kambuik. Woi, iyo ko pono. Kambuik lah batambah lepai se nampak dek ambo. Ah, cubolah tes tek lo. Ado, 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 ko iyo Kambuik, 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 ado, ado, ko iyo Kambuik. Iyo Kambuik mah. Sampai Kambuik pandai basilek. Ba Kambuik. Habis ni Kambuik tu. Mic-nyo cek lain, ndak bisa doh. Taluak kiro-kiro. Oh, lain Kambuik. Bang. Di sinan awak dulu mangaeh rasaki Kambuik. Oh, lain, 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 lain Kambuik. Lain Kambuik. Ganti-gantian salah. Ameh banyak. Onde ndeh. Pitih sakaruang. Onde. Kok diambiak tu bisa lo tu awak pai bajudi ka kampuang sabalah. Tu ba mesti kini le Kambuik. Pelah. Woi, Kambuik, kamari jalannyo. Kamari, ya. Ado takana dek ambo, cek Kambuik. Salah ambo yo kani jalan nah. Mic. Yang si Fadil tadi tak nemu lah. Minta tangan. Tambilang tanti batanti, tambilang tanti batanti, batanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, panaruko sawah dikajai. Nan ilang dapek diganti, nan ilang dapek diganti, diganti indak ka sarupo, sarupo indak saparangai, sarupo indak saparangai. SMPIT sasaran kami, SMPIT sasaran kami, tampek kami latihan randai, di bawah pimpinan Umi Murni, di bawah pimpinan Umi Murni. Kamu masuk, Mang. Bunuh. Itu, bunuh. Eh, jikok lah main tu ah. Mande-mande. Tu baca dulu, leh. Manolah urang mudo jayo ambo. Pai ka mano, handak ka mano? Manolah urang mudo jayo ambo, jikok sayang jo nyawo jo badan, latakkan harato pusako. Bukak langkah dari sinan, kami iriang dari siko. Assalamualaikum. Mano Bujang Kambuik jo Bujang Pono? Apo nan tajadi? Capek tarangkan. Lai tahu urang mudo. Mancilok, mamaliang. Tigo tu karajo nan haram. Lah jaleh-jaleh agamo malarang. Urang mudo kan tahu, di Minang, hiduik di Minang, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau ado kebiasaan nan manyimpang dari Kitab Allah, harus kito buang. Kini baitu se. Salah ka Allah bataubat, salah ka manusia maminta maaf. Jan diulang kaduo kalinyo. Lah. Siap, Ustaz. Siap. Ampun, baribu kali ampun, ampun sabaleh jo kapalo. Jari sapuluah nan kami susun, rila jo maaf kami pinto kabake sanak kasadonyo deh. Jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, buangkan sajo ka pamatang. Jikok ado kato nan salah, usah disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang. Buangkan sajo ka balakang sanak, oh. Elok karo kito dahulu, jalan nan lamo ka Kota Padang. Randai sagitu malah dulu, talempong mairiang di balakang. Talempong mairiang di balakang sanak, oi. Cubadak di tapi lambah, jikok rabah, tolong tagakkan. Kami ketek jolong ka tangah, jikok salah, tolong tunjuakkan. Terima kasih banyak. Itulah dari SMP IT, Iqra.